his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi anthu amati ndine yani? Nanga inuyo mmati ndine yani? Maganizo ako Petro si maganizo ochoka kwa Mulungu ayi, ndi maganizo anthu chabe. Tsiku la lero lachinayi pa 4 August tikusinkhasinkha mawu amene Ambuye Yesu akudziwulula kwa ophunzira ake kuti iye ndi Mulungu weniweni. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu wa 31 ndi 31 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aloisa Lowe a Young Christian Workers YCW kuchokera ku St Francis Parish Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 50. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu, mulimbitse mwa ine Ambuye mtima omvera. Tatayika nthawi yayitali, tiye tapempha Ambuye atibwezetsere chipulumutso ndi chimwemwe m'moyo mwathu. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 16 ndi 13 kulekeza 23. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku ya profeti Yeremiya. Yeremiya mutu 31 kuyamba ndime 31 kulekeza 34. Chauta akunena kuti akubwera masiku pamene ndidzachite pangano chatsopano ndi anthu a ku Israeli ndi a ku Yuda. Sichidzakhalanso ngati pangano chija chimene ndidachita ndi makolo awo pamene ndidawagwira padzanja nkuwatulutsa ku dziko la Igupto. Pangano chimenecho iwo adaphwanya, ngakhale ndinali mbuye wawo. Koma pangano chimene ndidzachite ndi anthu a ku Israeli atatha masiku amenewo ndi ichi: ndidzayika malamulo anga mwa iwo, ndidzachita kuwalemba m'mitima mwawo. Tsono ineyo ndidzakhala Mulungu wawo, ndipo iwowo adzakhala anthu anga. Nthawi imeneyo wina sadzachitanso kuphunzitsa mnzake kapena m'bale wake kuti adziwe chauta, pakuti onsewo ana ndi akulu omwe adzandidziwa. Ndidzawakhululukira machimo awo, sindidzakumbukiranso machimo awowo, akuterotu chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 16 ndime ya 13 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku madera a Kazareya Filipi. Adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati mwana wa munthu ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mumati ine ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndi wodala Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakuululira zimenezi ayi, koma ndi Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti, ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzakugonjetsa. Ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba. Kotero kuti zimene udzamange pansi pano
zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasule pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Yesu atanena zimenezi adalamula ophunzira ake kuti asauze wina aliyense kuti iye ndi mpulumutsi olonjezedwa uja. Kuyambira nthawi imeneyo Yesu adayamba kudziwitsa ophunzira ake kuti ndikuyenera kupita ku Yerusalemu. Kumeneko akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adzandizunza kwambiri. Nditadzaphedwa, koma mkuja wake ndidzauka. Apo Petro adamtengera pambali nayamba kumdzudzula. Adati, pepana Ambuye, zisatero. Mulungu asalole zimenezi. Koma Yesu adachewuka namdzudzula adati, choka apa iwe Satana, ufuna kundilakwitsa. Maganizo akowa si maganizo a Mulungu ayi, ndi maganizo a anthu chabe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Mtima woyera kwaya 1 kuchokera ku Lilongwe Diocese adayimba nyimbo yabwino amanena kuti Yesu poyamba mpingo wake anapereka funso, anati kodi anthu akuti ndine yani? Ena anati Eliya, Yohane aneneri aja akale, aneneri aja akale. Nawe dzafika pena pati amene anayankhira Petro ndiye mapita kutena, Petulo, Petulo, Petulo ndiwe thanthwe, ndiwe thanthwe. Petro ndiwe thanthwe. Tikuona lero Ambuye Yesu akwafunsa ophunzira aja kuti anthu amati ndine yani. Pofunsa funso ili Ambuye Yesu sizotanthauza kuti iye mwini samadzidziwa. It doesn't mean he didn't know who he was, or because iye amadalira kuti zimene anene anthu ena ziziyendetsa moyo wake. Ayi, anawafunsa funso ili ndi cholinga chonena kuti the next question ithandizire kuona pamene iwo ayima. Nchifukwa kati afunsa kuti anthu amati ndine yani, the next thing anafunsa kuti nanga inuyo mmati ndine yani. Tikumbukire kuti izi zikuchitika ayamba ulendo akupita ku Yerusalemu. Nchifukwa mkatikati mwa nkhani mwakunena kuti ndikupita kukaphedwa, ndikazunzika, koma ndidzauka kwa akufa. Nde poti wakhala nawo 3 years amafuna aone kuti iwowo mkumvetsa kwawo munthu amene akhala nayoyo akumvetsa kuti ndi ndani. Nde nchifukwa anambira dala patali ena amati ndine ndani. It's very easy, brothers and sisters, kukamba za anthu ena, kukamba za ena za chabe chabe poti chala sichiroza mwini. Anthu amati ndine ndani ndetamva maansala amachawi. Ena akuti ndinu Eliya, ena akuti yayi ndinu Yohane Mbatizi, ena akuti ndinu mmodzi mwa aneneri. Ambuye Yesu pofunsa funso ili afuna aone feedback yakamvetsetsedwe ka zinthu kuchokera kwa ophunzira ake. Nchifukwa tikang'ana mmoyo anthu amene adasintha ndi anthu amene ali okonzeka kulandira feedback. Feedback ndi ndemanga ya moyo wanga, itokhala yabwino kapena okhala yoyipa. Mosapeneka konse ena mkatikati muja akanatha kunena kuti anthu ena amanena kuti ndinu chimadyo, anthu ena amanena kuti ndinu bwenzi la anthu ochimwa, anthu ena amanena kuti ndinu bwenzi la okhometsa misonkho. Koma the Bible only selected the famous answers. Ambuye Yesu akulandira feedback ya moyo wawo. Sikuti ikusintha zimene iwo ali, ayi, angofuna aone perception ya anthu. Chimodzimodzi ife moyo mwathu tikhale okonzeka kulandira ndemanga pa zimene ife tili. Ine bambo mfumu pa parish paja ndilolere nthawi zina mwadala ndithu kunena kuti anthu andikambe, anthu andijede, anthu andisambwadze. Mkatikati mwa ndemanga moja mmapezeka ena osinjirira, komanso mmapezeka ena onena zoona. Abambo mmalalika bwino koma mmatalikitsa. Ndikhale pasi kuona kuti aunena ditu zoona. Bambo amene uja ndodzimva ndodzikonda. Ndinodzikonda. Ayi, move on. Pabanja abambo, seek feedback from your wife. Seek feedback from ana anu. Amayi, seek feedback from amuna. Amuna anu akakuonani amaona mochani mwa inu. Abwana pa kampani. Chifukwa chake azungu mudziona amayika ma box malo antchito kuti anthu alembe. Fa nthawi zina timalephera kupatsana feedback chifukwa cha mmene timapangira react ndiye timaopana. Ambuye Yesu samaopa wina aliyense, komanso ophunzira ake samamuopa. Nchifukwa chake he was free to ask feedback.
ndemanga za moyo wathu zimatithandiza kusintha kapena kukonza zinthu zina zimene tikulephera. Ndangati mwa ife timalolera kuti anthu ena atijedeko for the sake of kuti tisinthe. Monga tanenera nzinthu zapafupi kukamba za ena aphunzira aja atafunsa kuti anthu amati ndine ndani, mayankho anavumba mwachangu, koma atafunsa kuti nanga inuyo anati du, kodi unali mwano mosapeneka konse. Mmene amaganizira anthu aja ndi mmenenso amaganizira ophunzira Ambuye Yesu. Mayankho tisadapereka kale, meaning anali nawonso asadanzindikire Ambuye Yesu ngati Mesiya. Ngakhale Petro amene mpaka Ambuye chauta Atate atamululira unene kuti adamuzira mayeso, unene kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja. Choncho pofunsafunso ili Ambuye Yesu akufuna anthu aja apange graduate muzimene amangomva, zimene amangoona, kufikira ku personal experience with Jesus, akhwime akule mchikhulupiriro chawo, achoke poma muyesa Ambuye Yesu Eliya, achoke poma muyesa Ambuye Yesu ongosandusa bread kuti akhale chakudya chodya onse, ongochiritsa anthu, ongopereka zozizwitsa, amutenge Ambuye kukhala tsopano mwana wa Mulungu mmoyo mwawo, kukhala Mulungu mmoyo mwawo. Ifenso tikuyenera kukula mchikhulupiriro chathu. Chaka ndi chaka chikamatha ndiziona kuti chikhulupiriro changa chikusintha, kamvetsetsedwe kanga ka zinthu kakusintha. Ena amatekeseka ndi zonyoza mpingo. Mukuyenera kuti chaka chikamatha mufike pena pomapanga neglect zina zimene anthu amakukambira ndi zoyipa. Muli pabanja mukuyenera muzipanga improve. Munsembe mmene ndimachitira zinthu chaka chatha ndi mmene ndikuchitira pano kuzikhala zinthu zosiyana. Tili patayankhule na Ambuye mmene timachitira zinthu chaka chatha ndi chaka chino tikuyenera kuti tizisintha machitidwe athu. Ine padzana polalika ndimangonenapo, koma masiku ano ndimalemba ulaliki. Mwaona kusenzeza kuti tikusintha ndi mmene Ambuye Yesu amapemphera chikhulupiriro chathu kuti chizikula. Chikhulupiriro changa chadzana ndi chalero chizikhala chosiyana, chalero chizikhala better than chadzulo. Mfundo yathu yachitatu, Petro atanena kuti inu ndinu mwana wa Mulungu wamoyo, tikumva Ambuye Yesu akunena kuti si munthu wakululira zimenezi, ndi Mulungu wakululira zimenezi. Meaning ngakhala Petro omwe samadziwa kuti Mulungu Atate wayankhulayi, anangoona ngati angoyankhuliramo. Mulungu amayankhula kwa ife tsiku ndi tsiku, koma because we don't pay attention sitimazindikira kuti akuyankhulayo ndi Mulungu. So God can speak to us through our wife, through our children, through our husband, through ansembe athu, through akhristu, through akatukumeni, through andale, through azibusa. How many times have we paid attention kuzokamba kapena zimene zikuchitika mmoyo ndi kusankhulamo liwu la chauta? Pajatu Ambuye Yesu amatitsimikizira kuti nkhosa zanga zimamva mawu anga. Tidayamba talizindikira liwu la chauta mmoyo mwathu. Mulungu amayankhula mwa njira zosiyanasiyana. Kenaka atatero akumpanga raise, ndipo chifukwa cha chimenechi, chifukwa chanena kuti Mulungu akululira iwe Petro, ine ndikuti ndiwe thanthwe pa iwe ndidzamanga mpingo wanga. Jesus is separating Peter from the rest of the apostles. Koma 2 minutes later, pamene tsopano Ambuye Yesu ataona kuti ndadziulula, for the first time wadziulula kuti iye ndi mpulumutsi olonjezedwa uja, akuwauza tsopano zoona zake za Mesiya amene iwo amayembekeza. Si Mesiya amene iwo akhala akumva. Mesiya uyu ndoti akazunzika, Mesiya uyu ndoti akaphedwa, koma ubwino wake atakaphedwa akauka kwa akufa zonsezo analibe nazo ntchito. Mmene anangoti akazunzika, maganizo awo anaona kuti ma opportunities athu atsekeredwa. Chifukwa chake Petro akuchoka mbali yokhala ophunzira, akukhala tsopano mulangizi wa Ambuye Yesu. Zimene zimachitika nthawi zina, we want to advise God. Ambuye sachitike kwa inu zimenezo. Ambuye musalole. Mulungu wanji, panali confusion pakati pa ophunzira, Mulungu wanji wophedwa. Ambuye Yesu akumuwuza kuti behind me Satan, pita kumbuyo kwanga Satana, ufuna ndichimwitse, choka. Tikuona kuti ndi mawu omweomwewo, malo omweomwewo, nyengo yomweomweyo anampanga praise. Akumuwuza kuti Petro ndiwe thanthwe, ndiwe odala, Simon Bar-Jonah, you are blessed. A minute later akumuwuza kuti ndiwe Satana. Mulungu akatidalitsa tisatenge malo a Mulungu ayi. Muli ndi ndalama is meant to benefit others. Ndino a president, ndino a nduna, ndino a vice president, ndino a bishop, ndino a bambofumu. Whosoever amene Mulungu adamuyika patsogolo pa anthu ena, always tikhale humble.
chifukwa mulungu amene amasankha amathanso kukana. Don't take God's blessings for granted. Mulungu amene anandidalitsa atha kulandanso madalitso ake. Ati madalitso samalandana, sizitikuona pano. Inde mulungu sangalande madalitso anga, koma mulunguyo can appoint and disappoint. Muli pa banja labwino, nditengulireni, fa mulungu atha kulanda madalitso amene anakupatsani. God can invoke blessings. God can appoint and reject. If atsogoleri, we should be very careful. Mulungu atha kutisankha, mulungu atha kutikanaso nkusankhidwamo. Komatu tikuona kuti kudzudzula kumakonza zinthu. Ambuye Yesu sanadikire kuti Petro alowerere, pompo anamdzudzuliratu. Ife timadikira anzathu alowerere nkumati tinadziwa kuti adzaononga zinthu. Ayi, Ambuye Yesu akudzudzula pompo. Potsirizira phunziro lathu lamphamvu kwambiri tsiku la lero. Ambuye Yesu akumuza Petro kuti you are not mindful of the things of God but rather the things of men. Maganizo ako si maganizo a mulungu, ayi ndi maganizo a anthu chabe. Nthawi zina timachita zinthu za mulungu osadziwa. Nthawi zina timachita zinthu za Satana osadziwa. Ambuye Yesu afuna tikhale very attentive ku zinthu zimene zikuchitika m'moyo mwathu. Peter here didn't make a deliberate choice to reject God and embrace the devil. He simply let his mind settle on things of men, things of the world, instead of things of God. And Satan took advantage of it. I repeat this statement. Peter didn't make a deliberate choice to reject God and embrace the devil. He simply set his mind on things of men instead of things of God. And Satan took advantage of it. Tikunena kuti Petro sanapange chisankho chonkana mulungu ndi kuvomera Satana. Sanachitopanga chisankho, koma anangokhazikika pa maganizo a anthu chabe. Ndipo Satana anatenga advantage ya maganizo a anthu onkumpotoza nayo Petro. Ifenso chimodzimodzi timagwa m'machimo osati kuti tachita kusankha kuti titumikira Satana, osati kuti tachita kusankha kuti tinkana mulungu, koma the way we behave, mmene timakhazikikira nzinthu zapasi pano. So we want to dress like them, we want to eat like them, we want to talk like them, we want to pray like them, we want to revenge like them, we want to preach like them. Zinthu zimene timakhala tikusirira, tufuna tizilalika ngati iwo aja, tufuna tizipemphera ngati iwo aja. Nsembe yobeba lero kunali zobeba kuche. So tufuna zinthu zobeba mu mpingo wathu, tufuna madyedwe mayimbidwe yobeba, tikufuna tizichita zinthu monga amachitira iwo aja. Mapeto ake takhazikika pa zapasi pano nkutaya za mulungu, kenaka Satana amatengera advantage of that. Look the way we dress these days. Ineyo nchimidzichi zimandimvetsa chisoni. Kupita ku shop munthu ndithu ndrama zake ndidziwa kuti ndikamaliza onena munena kuti achimidzi notsaliradi ukagula trouser loboka boka. You see the paradox of life. Kumudzi ena ifo kuti alibe ndalama akuvala zovala zoboka. Mtauni ena ifo kuti ndalama so anazo chochita awapita ku shop ukagula malaya oboka. The paradox of life. Ena akuyenda mtunda wautali ukasaka chakudya, ena akuyenda mtunda wautali kuti atulutse chakudya mthupi mwawo. The paradox of life. Ena akudya daily to gain kathupi kabwereremo, ena akusala chakudya madzulo aliwonse osadya kuti thupi lituluke mwa iwo. The paradox of life. We should be very careful ndi zimene zimachitika m'moyo mwathu. Tidzakhala tikummangira Satana maziko oti atigwiritse ntchito. Tipempha Ambuye kuti ife timati ndi ndani m'moyo mwathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song